chwarae Streets of Rage, yr un cyntaf ar y Sega Mega Drive. Os chi ddim yn gwybod, dyddiau yma mae Streets of Rage 4 yn dod allan, felly bydd hwn yn arwain fyny at yr release dyddiau. Gal fi gwybod os mae'r sŵn yn swnio'n iawn, achos ni newydd cael bach o broblemau gyda'r sain yn swnio bach fel robot sydd yn marw, felly ni wedi cael issues gyda hwnna fel arfer. Just troi it off a troi yn ôl mlaen eto, mae wedi trwysio fe. Felly, gal fi gwybod os mae'n swnio'n okay. A ond fel o'n i'n dweud o'r blaen, mae gemau 16-bit, lot o'n nhw gyda soundtrack gwych, a mae Streets of Rage yn enghraifft da o hwn. Mae dechreuad eitha dramatig a epic i'r gemau Streets of Rage, a chi'n gallu clywed mae fe'n just yn... O'n i wastad yn dewis Axel yn y gêm yma. Just un o'r pethau na fi di arfer gyda, so fi ddim yn mynd i newid nawr. Dyna ni. Just So, dechrau o'r dechrau. So, 91. So, fi'n mynd i roi fy hun bach o siawns achos fod yn dig. Dim ond awr fi'n gallu roi heno. So, fi eisiau trio mynd mor bell ac sy'n bosib o fewn yr awr hynny. So, mae... Axel. Mae rhywbeth am fel special move sydd yn gwell na'r lleill fi'n credu. O'n i wastad yn pigo Axel. So Headley yn saethu tân i dechrau'r gêm. Ti ddim yn cwestiynu hyn pam ti'n blentyn ifanc. Just fel, Nawr, pam ydy Axel yn helpu'r heddlu? Dyna fel rhyw fath o rybydd i'r bobl drwg. Pwy a wyr. Mae'n neud ti cwestiynu os bydd ti'n ffeindio afel ar y llawr yn y stryd, bydd ti ddim yn pigo fe fyny a bwyta fe. Ond dyna yw pŵer gemau fideo. Chi'n gallu. Nice. Rhoi bach fwy o... Edrych ar... Afel arall. Sy'n neud... Sy'n sylweddoli, ni'n chwarae Combat Cars y diwrnod o'r blaen ar y stream. A achos o'n i'n meddwl bod y controller yma bach yn stiff, nes i tynnu fe mas a trio roi un arall mewn, a trwy wneud hynny, nes i, oedd un o'r pins mynd yn stuck. So, mae dal yn gweithio, ond o'n i'n gutted achos, o'n i'n poeni bod fi wedi torri fe, ond fe ddim diwedd y byd. Mae dal yn gweithio, mae'r buttons i gyd yn gweithio'n ffain. Felly, dyna ni, edrych ar hwnna. Chwip.
Sech chi'n gwybod bod yn boss? Achos mae bron 2 waith size sprites eraill. Amlwg. Credu, os ti ddim wedi chwarae gemau fel hyn am sbel, ers y blentyndod, mae'n teimlad nice pan chi'n cofio beth yw'r moves, beth yw'r fel pethau, combos a pethau chi'n gallu neud. So, stunny. Great. So mae'r heddlu yma yn dilyn ni pob man. Ydy hwnna'n brifo nhw? Ie, ma fe. So ni'n helpu'r heddlu rhywsut. Wel, trwy lladd y bobl drwg ar... O'n eitha amlwg. Byddai'n fwy handi os bydden nhw'n dod i helpu'n gyson, nid just ar dechrau levels. Ond dyna ni. O! Credu oedd hwnna'n continue. Yna. Parhau. O! Sut mae'n dal llaw fe fyny fel yna, just... Oh, boi sy'n jyglo. Beth yw e? Rhyw fath o axe llaw yw e? Fel rhyw fath o cymeriad tebyg i Freddy Krueger gyda cyllell fel bysedd. So sgoi ffynio a wedyn na. Alright, so fi'n credu mae'r thing arbennig yw i gofyn i'r heddlu i saethu y bom, ddim bom, ond fel peth tân. Dy fi un arall o'n nhw? Ww. Sef fi'n curo'r boss yma. Rhoi amser yw e. So cyn i fe... Rhaid jyst bod yn ffyrnig. Yay! Right.
Be hwnna? A just darn o'r cefndir o hwnna. So ti'n gallu pigro fyny. Ti? Na, ti methu. So mae gen i y peth yw nawr. Mae'r saith scroller beat'em ups yma yn eitha amlwg o ran beth chi angen neud. So, beth oedd yn bwysig felly yn fy marn i yw bod y cefndir yn nice a bod y cerddoriaeth yn dda. Felly os nhw'n cael y dau peth yna'n gywir, gyda'r fformat yma, chi'n oce. Yn amlwg mae'n lot fwy hwyl yn chwarae gyda ffrind. Curo gemau co-op yn lle jyst chwarae ben hunain, ond ddim gyda luxury gyda gêm yma, achos fi'n chwarae fe ar... ddim yn chwarae... Wel, fi'n chwarae fe ar yr Mega SG, sef fel... So, fi'n methu chwarae fe ar-line wedyn. A fi'n credu mae'n teyrnged fwy... Wel, mae'n gwell i fod yn chwarae fe fwy fel ar greiddiol. So dyma... Dyna ni, boss. So, chi gallu clywed y sŵn yna ar gyfer pob level boss. Oh, rhyw fath o Ultimate Warrior mae'n edrych fel. Rhaid i ni cynyddio move arbennig. O na, dwi ddim yn y shot. Mae hwnna'n gwastraff. O na, mae wedi brifo fe o'r ochr. Fi'n cael gorau fi. Yay. Wy. Croeso nôl Kieran, sori am y sŵn robot oedd wedi marw 5 munud yn ôl. Ni wedi trysio'r problem yna nawr, so gobeithio hyn ymlaen bydd ni ddim yn cael sŵn gwael. So, fi'n credu mae y peth gorau i wneud pan mae llawer o bobl yn ar y sgrin yw jyst defnyddio'r move arbennig yna. Chi'n cael help. Ni yn wyndro pan mae'n fydde'n neud, ond amlwg fi wedi bod yn gwasgu A, sef y botwm i gael help gan heddlu. So, cymryd nôl y theori o help o'r dechrau. Fi jyst wedi bod yn gwasgu'r botwm i wneud e bob tro. Ok, fe sydd fan'na. Yna bach yn gwan. Felly pigo yna fan ni? No.
A bod chi'n gallu bwrw nhw mewn i'r twll. Just fel Robot Wars. Yeah. Yeah. Credu oedd hwnna'n un ei bywyd neu continue rhyw fath. Dwi'n well da fi gael continue achos tebygrwydd o fi curo'r gêm yna yn cynyddu. Dyna'r risg wrth just aros ar ochr y sgrin. OK, falle bod ti'n bwrw fe, ond falle maen nhw'n gallu taflu chi neu cael chi a chi ddim yn gallu gweld nhw a beth maen nhw'n neud. Felly falle na i aros gan na bwrw nhw. Nid fwy o synwyr felly. Whoop. Wy. A dyma ni, boss eto. Hwn i clywed o boss tew. Cicio fe, penglinio fe yn y pen. Dyna'r unig ffordd gyda Axel. Rhaid wneud e cyn bod e'n wneud run-up fe. O na. Neu cyn bod e'n dechrau saethu tân, neu nadlu tân hyd yn oed. Rhaid cael ar yr ongl cywir. Neu, ysgoi yn gyfan gwbl a cael et i cefn. Damn. Un am un. Sut mae fe'n brifo fi? Diolch beth oedd continues da fi. Yes! Right. Munud. Right. Dyn ni ar cwch nawr. Un fformat yw e. Mae'r boys sinsir yma i gyd eisiau ymladd fi. Wedyn yr un feilliaid ond gwisgo dillad gwyrdd yn lle glas. Rai dal cyllell.
dim siop ar hwn, so sa'n gwybod pam beth ti angen arian. Ti'o, os bydd e fel Alex Kidd a ti'n gallu prynu pethau yn wahanol, ond yn y byd yma lle mae pawb jyst yn ymladd. Yn gweld lot o pwynt. Os ti gyda mwy o pwyntiau a os ti eisiau cymharu gyda ffrindiau, ti'n gallu dweud o oedd sgôr uchel fi yn beth bynnag. Ie, prynawn da, wel noswaith dda, Raiga a Kieran ac Owain. Croeso i'w stream. Beth, os chi'n fan o'r cyfres Streets of Rage, beth yw eich hoff Streets of Rage chi? Wyt ti'n teimlo bod e'n gwella gydag amser, neu ydy'r 1 neu 2 yn gwell na 3, neu beth yw eich hoff Streets of Rage? Wff, mae rhain yn hopio, chwipio fi. Waw. Ni angen bwyd yna. Diolch byth. O mwy menywod gyda chwipiau. Ie, noswaith. Fi'n credu unrhyw amser ar ôl... Ond mae'n hanner awr wedi 8, wel bron hanner awr wedi 8, so gallwn ni dweud bod e'n noswaith dda. Mae'r boi yma yn ôl, ond mae fe wedi newid lliw ei shorts. Ultimate Warrior. Fi dod nôl mwy o hwyl. Cadw I ffwrdd o fe, a wedyn bwrw fe. Come on. Rhyw reswm fi wedi cael bywyd ychwanegol trwy curo fe. Sy'n gret, ond bach yn random achos sdim byd, dim fel item wedi troi fyny. Ond sa'n gweino. O, hwnna'n handi. Fi ddim yn siŵr os byddai'n dyfaru y penderfyniad hynny o defnyddio'r heddlu ar y pwynt yna, achos dyn nhw'n gwell, wel, dyn gwell I defnyddio hwnna ar gyfer lefel boss. Oh well. Yeah. Nawr gyda tân yn lle bwyell. Beth? Nawr mae fe'n jyglo tân. Bach o slow down fan'na. Mae'n cael y tân yma o. A'r cwch.
bod yma ni. O ba gyfeiriad. Oh, double trouble. Trouble double! Okay, continue. Ready allan o. Continues nawr, dechrau poeni. Wel, fi ddim yn mynd I... O, mae dy fi heddlu arall. Yn credu os chi'n... Ie, falle y wew hwnna. Un munud, na I just gwirio... Beth... Just wneud speed test gyflym, just I weld lle. So, ydy e'n lag o ran y gameplay, neu ydy e just fel frame drops mwy nag unrhyw beth? Ie, ma... Na I just gweld beth yw'r upload speed achos... Okay, ie, tipyn bach yn isel. Na I bwrw ymlaen anyway. Fi jyst yn meddwl byddai'n colli tipyn bach yn yr arafach. Alright, now. What the heck? Wel, nos fory, dydd fi a Owain yn chwarae game o'r enw A Way Out. So, byddwn ni'n chwarae a bydd e'n hosto'r stream, felly dylen ni ddim cael unrhyw problem wedyn. So, os ni'n edrych ar rhywbeth positif. Bydd am wedi sortio erbyn fory. Pam? Mynd I bod am ni, un o nhw. Gadael nhw neidio wedyn. Hwnna'n boss eitha anodd. Right, well, lle na I cadw'r stream yma. Os mae fe'n dal yn lago am spell, falle na I wneud... Pam dwi'n marw a cael game over nawr, o'n I gorffen y stream yna, a tro nesa dwi'n neud awr retro. Na I neud e bach yn hwyrach, achos dy fi'n ffeindio yw mae we ar ffôn fi loads gwell yr hwyrach ma fe. Llai o bobl yn defnyddio fe a just gwell signal, felly yeah, sorry os mae'r lag yn ofnadwy heno, ond nawn ni trio rhywbeth gwahanol tro nesa.
Ie, opsiwn arall yw bod fi'n newid y bitrate yn llai. So gobeithio bydd hwnna'n gwella ansawdd. Os fi'n newid e i fel 720p, fi'n credu bydd e'n gwell. O leia bydd e'n llyfn. So, o'n i ddim wedi cael unrhyw problem gyda Donkey Kong y dynod o'r blaen, felly ie, mae'n odd. Weithiau mae'n ffain a wedyn. Ooh. Nah. So dim ond ar lefelau y boss. So'r continue olaf nawr. Literally, mae hwn yn ofnadwy. Feddwl bod falle byddai ddim yn para awr cyfan achos fi mor rubbish ar gimo. Actually, na, fi ar fel chweched level, felly dwi ddim yn ofnadwy. Dyna ni boss arall. Great. Cysau y boss tân yma. Colli'r trick fan hyn. Fi'n meddwl ni gallu... Na. Yeah. Just cadw bwrw fe nawr. Diolch byth am hynny. Falle just glitch yn y Matrix, Kieran. Welcome back, Mr. Anderson. Oh, come on, nes I symud? Really struggle gyda bywydau nawr. Penglin yn y gwyneb. O leia, gobeithio wrth chwarae cyfres Streets of Rage, bydd ti'n meddwl logic yw byddai'n gwell a pob tro, so o leia bych chi gyda profiad gwell. Wy, hwnna'n trick dda. Trio hwnna eto. Na. Wedi marw. So, O's ti'n dweud bod e'n dda nawr. Dwi'n mynd ymlaen a trio eto. Un tro arall. Speedrun? Na, ddim speedrun. Ddim digon dda i neud speedrun. Right. Okay. Right. Okay. Os chi'n dweud bod e'n gwell, na i cael un tro arall. Ia fi.
Pryd mae hwnna allan? Oes na dyddiad eto? Matrix newydd. Rwy'n mynd wastad angen cael un game just i twymo fyny. Dyna esgus fi anyway. Dwi'n credu fi wedi gwneud y mwyaf o'r move yna. Neidio a penglinio yn y gwyneb. Rydyn dyna sy'n mynd i gadael fi curo'r gêm. Cerdded o mas, swing. Eisiau bach o sgiliau'r Matrix nawr. Oh, right. Yeah. Wel, beth yw Cyberpunk? Dyna beth ti'n edrych ymlaen gyda Keanu Reeves, neu oedd yna just yn y trailer? Ydy actually in the game? Oh? Neu Kieran? Ti'n gwybod lot am Cyberpunk? Gwybod ti wedi gwneud pre-order? Felly... So ti'n... Welis ti rhywbeth amdano fe yn EGX diwethaf, ond ie, di yn. Boss. Ie, mae'n eitha hawdd. Yn dweud hwnna, mae'n cicio fi yn y gwyneb. Right. Johnny Silverhands, okay. Edrych mas am hwnna. Gwelais ti, beth chi'n meddwl o'r ffaith bod Last of Us wedi cael fel y diwedd, fel spoilers. Oedd Naughty Dog yn wedi rhoi rhywbeth mas yn dweud bydd e dal yn game great. Gwyliwch tiod, bydd e'n werth cael a mae'n gwerth aros am felly. Fi ddim wedi gweld beth yn union nhw wedi dweud, fi jyst wedi gweld ambell i clip a fel tweet y pethau ynglyn â fe. Ond ie, fi ddim wedi gorffen yr un cyntaf, oedd hwnna fel un o'r PlayStation Plus games. Mae rhaid fi bwrw ati i gorffen hynny. Oh yeah, continue. Handy.
piben hir yma yn un eitha da mwyn brifo nhw ar... Achos gyda rai arall, mae rhaid chi... Maen nhw angen bod right o flaen chi. Mae'n credu gyda'r swing yr un yma, maen nhw'n gallu bod tipyn bach lan neu lawr o'r sgrin. Come on. Yeah. Yeah, peidiwch. Mae'n mynd I bod yn anodd, ond peidiwch. Yeah, sut chi'n ysgoi'r we? Hwna'n cwestiwn da. Gyda holl cyfryngau cymdeithasol sydd gyda ni. Rhwng YouTube, Twitter, Facebook. Hwna'n dipyn o gamp. Trio ysgoi. Spoilers. Unrhyw fath. Oh, mae... Uh-oh. Dyma ni. Fi'n credu dyma probably bydde'r lle bydden ni wedi marw pan o'n i'n ifanc. Mae'n eitha tricky. Boss, un o'r bosses cynta. Fi jyst ddim wedi dysgu patrwm. Leidio a cicio. Da, yw. Yeah. Gyda horror. Yeah, fi ddim quite yn siŵr. Ydyn ni'n cyfri Last of Us fel horror? Fi'n credu mae'n fwy o survival na horror. Bod na... Yeah, I suppose ma fe'n horror, ond byddwn ni'n tybio bod rhywbeth fel Resident Evil yn fwy amlwg yn horror, lle mae Last of Us, obviously mae yna fel zombies, ond nod y game yw... Mae mwy fe na just... pethau o jumpscares. Os chi angen bod yn eitha tactegol gyda y stuff chi'n defnyddio a chi'n gallu ennill y game mewn lot o gwahanol ffyrdd. Ti'n gallu unai just trio mynd heibio popeth heb I nhw gweld, neu chi'n gallu just cael lladd nhw gyd a redeg lawr I personoliaeth chwarae chi. Style chwarae chi hyd yn oed. Wedi, mae pob lefel maen nhw'n rhoi I chi un o'r specials na. Tro yma fi'n mynd trio arbed nhw tan level boss. So fi'n gallu trio mynd heb colli bywyd. Fi'n siŵr gallai... fi wedi gwasgu fe'r damwain. Na'r thing gyda tree bottom. Maen nhw gyd yn agos I gilydd. Mae dim esgus. Maen nhw just rubbish.
Tân, dyn tân? Na. Ultimate Warrior. Okay. Pa fath o game yw hwnna? Ah, na. Ydy hwnna ar Steam, Kieran? Neu bych ti chwarae hwnna ar? So dyma bydd y game olaf nawr heddiw ar ôl y game over yma. Felly gobeithio fi'n credu bydd yn targed dda i gallu trio cyrraedd wel, mynd yn bellach na tro diwetha. Edrych mas am hwnna then. Ydy e'n multiplayer? So wythnos yma, os oes dim byd yn newid, Fori A Way Out, yn falle DPI, os mae pobl eisiau, ni'n edrych ar falle chwarae Warzone, Call of Duty Warzone. Os ni'n gallu cael... So fi newydd lawrlwyth o'r Royal Rumble, tiwod yr version am ddim ar PC, a mae fe'n really nice i chwarae ar PC. Fi wedi gwasgu'r botwm. Should he blina? Silly. Gofyn am trouble. Cool. Mae hwnna un i'r ychwanegu i'r rester. Ble mae gallu ni chwarae. Dim ffam mawr o
O, Cadam. Dim angen bump mewn I ti am, mae fe'n brifo ti. Sut ti fod? Dim ond un all. Yeah. Nôl ar y cwch. Right. Right, fi'n credu bydd rhaid bydd e literally yn awr retro heno. So mae rhaid I fi mynd yn ychydig. Os gallai just trio cyrraedd man i ni wedi cyrraedd tro diwetha. Credu ni just fan hyn. Curo'r boss yma nawr. A wedyn neu gwelchu nos fory lle byddai a Owain yn chwarae A Way Out. Yeah. Yeah, dim ond awr heno. Literally mi'n cadw at awr retro heno. Felly chi'n cael blas o Streets of Rage, yr un cyntaf. Gobeithio bydd cyfle wythnos nesa I
wneud Streets of Rage 2 a'r trydydd hefyd rhywbryd. Bwynnig, fi ddim yn credu hwn yw ffefryn fi o'r cyfres, ond mae fe'n game solid. Fel o ran mae fe'n game dda, ond mae'n okay. I gadael yma heddiw nawr, a na i gweld chi fory yn stream A Way Out. Nos da.